Laiza Muklum, Alem Bum kaw hpaw sharin ya nga ai Sinpraw Majoi Htunghking Jawng ma ni hpe February shata 22 ya shani, Ninggawn Daju Komiti amu madu, Du Kaba Yijawng Dai Hkawng kaw nna, jawng ma ni hpe chye ging chye mai ai shingni hpaji ni hpe hpaji jaw hkaw tsun ai re. Ndai htunghking jawng gaw ka manawt ai jawng re, tinang sharin hkam la nga ai, galaw nga ai hpaji ni gaw gade ram manu dan ai lam hpe chye na hkawn hkrang lu na matu hte, shingni magam bungli hta na na tsap nna mahkrum madup law sai ni hpe shaga nhtawm ya na zawn hpaji jaw hkaw tsun ai lam galaw ai a marang e, jawng ma ni kaw mung grau nna hpaji jat ai hte myit n-gun lu na matu re ngu yaw shada let, galaw ai re lam, Ginjaw Htunghking hte Laili Laikam Magam Dap kaw nna, Sinpraw Majoi Htunghking Hpung Yu Reng Ningbaw, Sara Num Kaba Nding Tawng Ra tsun ai. Ndai ma ni gaw asak mung naw kaji ai, sak 16 ning hte 20 ning re ai lapran na ma ni rai nga. Ya 20 ning hpring ai gaw langai lahkawng sha lawm ai. Dai re re majaw gaw, shanhte ni gaw mahkrum madup ni nau n nga shi ai ma ni re ai. Nang kaw e du sa ai kaw nna, anhte gaw sharin ai lam ni galaw ai, ka manawt ai hte seng ai ningpawt ninghpang hpaji ni hpe sharin la nna woi ka ai. Rai timung, shanhte ni a mahkrum madup a majaw, shanhte gaw ndai tinang galaw taw nga ai bungli a ntsa e, gade daram manu dan ai hpe shanhte galaw taw nga ai, ngu ai dai, chye ai daram chye timung, kaga masha wa hku nna mung, kaja wa tatut bungli galaw nga ai ni hku nna mung, tsun dan hprai dan re yang gaw, grau nna mung shanhte ni n-gun lu na re ngu nna, hpaji mung jat na re ngu ai yaw shada ai hte, ning rai nna tsun shangun ai lam re ai. Sinpraw Majoi Htunghking Jawng ma ni hpe htunghking ka manawt shingni hpaji hte, Jinghpaw Htunghking a hkap la hkan sa shading shatup ra ai lam ni, htunghking lam, labau ginru ginsa lam ni hpe sharin ya nga ai re. Music ningpawt ninghpang, madum sumpyi, rakoda, nsi nuk hte Miwa laika ni hpe mung sharin ya nga ai lam na chye lu ai. Htunghking jawng ma ni hpe ya woi galaw nga ai masa lam hte seng nna, Sara Num Kaba kaw matut tsun dan ai lam nga ai re. Shani shagu anhte galaw ai lam hpe mung naw tsun shalawm mayu ai. Dai gaw, dai ma ni gaw ka manawt ai lam hpe madung dat ai daram re re majaw gaw, maning shanhte ningnan du sa hte rau kalang ta, ndai ka manawt hpaji hte seng ai ningpawt ninghpang hpe gaw, anhte Miwa gumsan mungdan Janghkawng mare kaw shata lahkawng, dai ka hkrang hte seng ai ningpawt ninghpang gawng shakyang ai lam ni, lagaw lata shaman shakyang ai lam ni hpe sa sharin ai. Rai na gaw, ya mung, aten tup shani shagu i anhte gaw jahpawt hkying 5 chyen kaw nna hkying 7 du hkra anhte ni ndai hpe galaw nga ding yang re ai. Sinpraw Majoi Htunghking Jawng hpe lai wa sai 2007 ning kaw nna hpaw hpang wa ai rai nna, 2014 ning kaw nna masa lam amyu myu a majaw, jawng hpe 5 ning daram gan pat ja ai lam nga ai re. Ya sharin nga ai jawng gaw, 2019 ning 2020 ning kaw, Numdaw Kalang mi bai hpaw hpang wa ai re lam chye lu ai. Sinpraw Majoi Htunghking Jawng hpe 3 ning tup lung ra ai rai nna, jawng ngut sai jawng ma ni hpe certificate jaw ai lam mung galaw nga ai re. Ya aten htunghking ka manawt hpaji ni hpe sharin hkam la nga ai jawng ma ni marai 26 tup nga ai lam, shi sawk Seng Ra Tang madun da ai.